Dio santo però se parlate così mi rompete il telefono eh lo dico subito Te sei stupida che stavo guardando la tv No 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 devo guardare la reazione Sì ti piacerebbe eh ciccio Ma aspetta che devo filmare la sua faccia o è tutto sta da fai marionette qua Metti un po' più questo Metti del più vicino che sta falla No te ce l'ho con Davide L'ultimo sto sbagliando in altro questo scusa Appena altro Adetta Ma c'è un portacandela Ma c'è un altro regalo Questo è bellissimo questo l'avevo visto Ehm da cosa quello delle candele La cereria di Giorgio La cereria di Giorgio Guarda se sta a sfondare la cioccolata C'è pure il portacandela Ehm da cosa la pia Gli ho staccato Ma qui c'è un altro regalo Rompire io Ma non è regalo di Natale No Quindi guarda che così puoi diventare di fanartela Non so far farlo Ma è una fuga di Pasqua E' qui dentro che ci sta Ma questo non è regalo Scusa No No Stai mi fa regalo Dai Mi fa male la schiena Belli Mmm C'è un cioccolatino Sì Tanto piacerebbe Un anello Un anello Che poracci E che bello è questo Il fidanzamento Stiamo fidanzati Mi sta chiedendo se ci fidanziamo Oddio Sì Prima eravate frequentanti Scommetto Me lo devi chiedere in giro No Quello è sposato No Che fidanzamento Alla nostra età si chiede così Ma che problema Dai su Aspetta Guarda vieni nel video Guarda Apple Vai ti prego Fai la proposta Apple Fai la proposta Apple Ti prego Ti prego Ti prego Fai la proposta Apple Apple vai da David Vai da David Apple è gelosa Dai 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 Dammi Non ho visto No Allora Devi dire Deve fare Devi dire qualcosa Che cosa no Dai Mi vuoi sposare Ma no È il fidanzamento Buona Ci costano a chiudere la testa Il matrimonio Sto zitta Fa chiedere No no Prima di sposarci Non si stavano tutti i figli Quindi No Che cosa Cioè te pensavi davvero Scusate È il stupido Perché prima Che si è il fidanzamento Ma te grida Tutto quello che dico Stupido Ma stappo Ma stappo Stappo No però Johnny Tu riesci a fare Occhia a tuo padre Ma che c'è La tua mano Ma no Devi dire qualcosa Che mi convinca Dai Fai una cosa Capito Che Di quelle romantiche Di poi un fribogan Capito Così Avevo pensato Ma fai la faccia Del fribogan De chi? Non c'è la faccia Non c'è Più effoli Più effoli Meno boggan Ok dai così Fai sta faccia Vai Dai così Pare strano Volevo Dare questo anello Pare mafioso No di qualcosa Di Capito Di Crivo Dai su Tipo film Che arriva quello Sei tutto ciò Che ho sempre sognato Questo Anello Fami il bacio per ruggire l'acqua E' il mio dono Di fidanzamento Ma scusate Dai Basta Questi fanno I soldi La destra ovviamente Che questa è quella No quella Quella Ma scusate Dai A sinistra Poi si mette insieme La fede Ah è vero Ma la sinistra Ma la sinistra è quella Del matrimonio No ci mette insieme La fede Ma non gli c'entra Ma non gli c'entra Ma è bellissimo Tutto brillucido Senti ma ce lo fa vedere St'anello Questo dove scippo Vabbè Sti parti un po' Adesso noi siamo Due fidanzati Vabbè Sto gnomo Sto tappo E' bellissimo Questo è il mio bambino E' il codoletta 2 Vabbè insomma di qualcosa E' andato E' andata E' andata al secondo anello All'altra donna E cosa devo dire Che questo anello è bellissimo Che bello che è E sono contenta Soprattutto quello che mi ha colpito E' la dichiarazione D'amore che è fatta piena di parole Così sentite, profonde Quello che ciascuna donna Sognerebbe, donna Poi anche chiudere E' divertente